Tere! Head jätkuvat uut aastat meile kõigile ja jätkub ka arhitektuurisaade Majade ajas. Seekord räägime kunstihoonest. Vabaduse väljakul üks majadest, mida kõik väljanägemise järgi kindlalt teavad ja kus on väga paljud käinud, on kunstihoone. Kes on hoone arhitekt ja millal ta ehitati? Kui siit sissepääsu juurest tulla, siis on maja küljes ju silt. Seal esimesena on nimetatud arhitekt Edgar Johan Kuusik ja teisena arhitekt Anton Soans, kes on siis selle maja autorid. Kuigi, kui päris ilmselt peaks olema Soansi nimi esikohal. Aga kui nüüd päris algusest hakata pihta, siis see maja on väga seotud olnud sellise institutsiooniga nagu Kultuurkapital ja selle loomine. 1925 võeti vastu Kultuurkapitali seadus ja siis seal oli alguses 6 erinevat sihtkapitali ja siis selle maja puhul oli oluliseks siis kujutava kunsti sihtkapitali valitsuse osalus. Ja Eestis ju või Tallinnas ei olnud, eks ole, ju korralikku näitushoonet. Enne korraldati näitusi erinevates ruumides siin vanalinnas ja ühtlasi näiteks paljud olid siin Harjumäel kõrval kontserdisaalis või paviljonis. Need olid sellised puidust, mädanevad struktuurid põhimõtteliselt, et ikkagi seal 20. teises pooles siis hakati vaatama, et ikkagi midagi statsionaarsemat ja korralikumat saada. Seal oli eeskuju ei olnud vaja kaugelt otsida, et 28 sai valmis Helsingis Taidehalli, mis on kui on kunstimuuseum Adeneum, et siis see Taidehalli just ka niimoodi klassikalise kunstihoone funktsiooni täidab, et ikkagi niisugused moodsamaid asju näitab. Ja eks sellest veel kademeel ka muidugi. Ja alguses 27 üritati sinna samasse Harjumäele siis kõigepealt nagu teatud lammutuste ja ümberehitustega saada uut hoonet, mis oleks ka olnud puidust. Selleks korraldati konkurss, mille võitis ära baltisaksa arhitekt Erich Jacobi, aga sellest ei saanud mitte midagi. Siis, kui me oleme siin Vabaduse väljakul, järgmine aasta 28 prooviti siia samasse tänavafronti, kus tol hetkel ei olnud veel suurt midagi, ainult siin kõrval siis konservatooriumi hoone või see tänane Georg Otsa muusikakool, et saada Kultuurkapitali enda hooned, kus siis oleks ka sellised näituse funktsioonid sees, aga siis läks veel paar aastat edasi, teatavasti 29 oli ju majanduskriis, seal 10. vahetusele ehitati mitte midagi. Ja siis jõudis asi nii kaugele, et 32 hakati siis tõsisemalt mõtlema, et nüüd oleks vaja ikkagi kunstihoonet. Arhitektide, toonase siis arhitektide ühingu nõudmisel korraldati ka konkurss, et kõik oleks ikkagi vinks-vonks. Ja kuigi arhitekt Kuusik oli teinud juba eelprojekti, mis siis sai selle konkursi ruumiprogrammi aluseks ja suures osas siis säilis ka selles ehitatud majas. Aga Kuusik, kes oli mitte ainult kõva Eesti arhitekt, aga ka selline suur isiksus ja kirjamees, näiteks Kuusiku mälestused on väga oluline allikas olnud arhitektuuri ajaloolast hiljem, sest et Eesti arhitektid ei ole üldiselt väga sellised kirjutajad. Et siis võib-olla ta solvus natuke, et temalt otse seda ei tellitud, tuli ikkagi konkurss teha ja siis tema seal ei osalenud. Aga võitis ära Soans, kellega ta ikkagi oli ka seal juba seal eelprojekti staadiumis kuidagi koostööd teinud, et seal ühel projektil on nende mõlema allkiri. Ja siis sealt asi hakkas nagu edasi, aga tegelikult ütleme, kui vaadata 30. materjale, et siis seal pigem figureerib just Soansi nimi. Kuusik oma mälestustes mainib ka seda väga napilt, ütleb, et Soans oli hiljem nii noobel, et kutsus ta juurde projekteerima ja et pigem see on ikkagi Soansi maja, et kui me vaatame Kuusiku teisi projekte, et tema oli ikka selline klassitsist ja talle meeldis ikka selline tilulilu, et see on ikka selline moodsam maja, mis Soansi mõnede asjadega rohkem istub võib-olla. Ja hiljem nad näiteks tegid ju koos Võru pangamaja seal 38-39, mis on hoopis jälle teisest ooperist, et see on pigem just Kuusikuliku projekt, aga see kunstihoone vast on ikka Soans rohkem.
kunstihoonel on ka 2 nišis skulptuuri, kuidas nendega lood on? Võt nendega on, kui nüüd just de jure rääkida, et siis nendega on ka see lugu natuke ei ole võib-olla kõige ilusamini välja kukkunud, kuigi kujud on väga ilusad, et siis kui hoone oli juba praktiliselt valmis, siis nendesse nišidesse, mis siin välisfassaadil on, olid mõeldud tegelikult illuminaator-aknad, ümarad aknad, aga siis viimasel hetkel, 34 suvel, maja avati 15. september, et siis 34 suvel otsustati ümber, et tuleb ikkagi maja kaunistada ikkagi kunstihoone. Ja selline võib-olla moodsa fassaadiga maja väga ei rääkinud ka laiema publikuga tol hetkel veel. Et siis korraldati konkurss, aga konkursi tingimused olid niimoodi kirjutatud, et võitis küll ära skulptor Ernst Jõesaar oma naise figuuridega, mille maketid on kunstimuuseumis veel säilinud, aga siis teostamiseks valiti teise koha töö, mis oli siis tuntud skulptor Juhan Raudsepp. Ja kuna need tingimused olid niimoodi loodud, et see ei olnud kohustus võtta seda esimest, aga see Juhan Raudsepp ise oli selle kunstihoone ehituskomisjoni liige ja ühtlasi seal sihtkapitali liige, et kas see nüüd juriidiliselt kõige korrektsem välja nägi, aga igal juhul need Raudsepa figuurid, töö ja ilu siis paigaldati alles 37. aastal, et paar aastat olid need nišid lihtsalt tühjad, sest et seal oli pronksist, eks ole, see pronksi valu tegemine võttis aega ja siis tegelikult ta juba valmistas siis neid täismõõtmetes makette ja neid töid siis juba siin samas kunstihoone ateljees, kus tal oli. Et jah, et siis sellist funktsionalistlikku hoonet ikkagi klassitsistliku skulptuuriga kaunistati, et siis oleks kõigil selge, kust otsast tuuled puhuvad, et kui see maja avati 34, et siis oli see muidugi väga suur sündmus. Siin olid kõik bossid olid kohal nii-öelda, et oli Päts, muidugi Pätsi vend, Voldemar Päts oli seal kujutava kunsti sihtkapitalis, oluline tegelane, juhtis seda pikka aega. Ja kindral Laidoner, siis vast valitud Tallinna või määratud Tallinna linnapea kindralmajor Jaan Soots, kõik paljud ministrid, muidugi see piiskopi pealt nagu sissepühitsemine ja kasugused sellised rituaalid, mis siin toimusid ja ühtlasi siis avati ka esimene kõige suurem senini Eesti kunstinäitus, et kus oli peaaegu 300 tööd seinte peal, et kui täna vaatame, siin on see Kaido Oole näitus, kus tööd on muidugi märkimisväärselt suuremad, kui toona olid enamus kunstitöid, ja neid pandi ka mitmes reas. Ja peab arvestama ju ka seda, et kunstihoone ruumi jaotus praegu, et kui me vaatame sinnapoole, et siis on ju suuremaks läinud algsega võrreldes, sest et kui 52 valmis Algotli kunstifondi hoone, et siis saalid ühendati ja kui siit nagu sellest Vabaduse väljaku poolsest küljest nüüd minna sinna kunstifondi saali ossa, et siis on näha, kuidas majad ei ole suutnud kokku ehitada, sellepärast, et seal on üks väike aste, kus siis tuleb nagu alla astuda, et järgmistesse näitusruumidesse jõuda. Aga see hoone on selles mõttes õnneliku saatusega, et siia ei ole vahepeale midagi ükskõik milliste riigikordadega midagi muud, et see on kogu aeg olnudki kunstihoone. Jah, selles mõttes küll, et kuna ta muidugi ei ole ainult kunsti näitamise koht olnud ajalooliselt ka või vähemalt 30. aastatel, et kuna võeti ka laenu päris palju, vist 100 000 krooni selleks, et see maja ehitada, siis 100 000 oli neil olemas ja kogu maksumus oli 200 000 krooni. Et siis selleks, et seda raha tagasi teenida, siis mis olid, ütleme, Eesti Kunstnike Keskühingu, kes oli siis ka üks koos Kultuurkapitaliga selle maja nii-öelda siis tellija või kuidagi niimoodi selline sümbiootiline suhe, et siis nende näituste pealt raha ei küsitud. Küll küsiti raha kõikide teiste
näituste pealt. Pluss siis olid mitte ainult kunstinäitused, vaid ka igasugused muud sellised, näiteks ka tarbekunsti näidati ja nii edasi. Ja selles mõttes küll, et maja säilimist alati aitab kaasa, kui on originaalfunktsioon säilib. Ja sõda, eks ole, ka tegelikult ikkagi oleks võinud palju hullemini minna, et siin küll klaasid suures saalis ja igasugused muud detailid fassaadi peal natuke võib-olla said kannatada, aga põhimõtteliselt, kui siin kõrval terve Harju tänavu kvartal, eks ole, puruks pommitati, et siis kunstijoonel selles mõttes vedas. Ja selles mõttes on võimalik näha ka neid 44. aasta märtsi pommitamise järgi pilte, et näiteks on üks selline väga tänuväärne allikas, et kunstijoone endine juhataja arhitektuurialane Karin Alas-Murula, kes on just oma raamatus Tallinna kunstijoone ehitusloost ära avaldanud ka need 44. aasta pildid, et siis saab näha, et milline see seisukord oli siis sealt vahetult pärast seda märtsi pommitamist, aga muidugi hiljem mis juhtus kõige olulisem võib-olla see, et see maja oli algusest peale väike ja juba 30-ndatel oli plaan, et siia ikkagi peale ehitada. Algselt pidid olema ka võib-olla korrus 2 kõrgem perspektiivis, et Vabaduse väljakul siis toimuvad suured muutused ja muutub see selliseks riigi esindusväljakuks. Aga siis 62 ehitati siis veel korrus peale, aga see ei olnud mingisugune selline nõukogude viha, ütleme siis kunsti kodanliku kapitalismi aegse hoone vastu, vaid see tegelikult Kuusiku enda projekt, mis selle siis lisas. Et ta on niisugune väike ja kompaktne, aga väga oluline, et ta on ikkagi meie kõige olulisemal väljakul, mis siis sellist nagu kultuurifunktsiooni siin teiste ütleme selliste ärimajade vahel on, pakub, et kui siin kõrval, eks ole, see kõrgem Elmar Lohu 37 valminud EXI kindlustusseltsi maja või siis praegune linnavalitsuse maja, mis oli ju ka kindlustusele mõeldud või siis Palass-hotell ka arhitekt Elmar Lohke, et kultuuri funktsiooni tähtsustamine, et see on kahjuks hilisemal ajal võib-olla ära kadunud meie sellisest linnaplaneerimisest, mõtlemisest või selline pikem perspektiiv, et minul isiklikult Kunstiakadeemia vilistlasena on siiamaani kahju, et sealt Tartu maanteelt võib-olla EKA ära kolis, aga võib-olla isegi kõige rohkem, kui mõelda sellise kunstikooli funktsiooni peale, et võib-olla kõige rohkem on kahju see, et tegelikult Viru keskuse asemele oleks tulnud ehitada Kumu, sest see plats oli seal tol hetkel tühi, et sellised ei saa olla, et on ainult ühte tüüpi asjad, aga kui nad on kokku pandud, et siis see tekitab teatud niisuguse sümbioosi, mis hakkab ennast ise taas regenereerima ja võib-olla annab niisugust linnaruumilist ja funktsioonide mitmekesisust juurde. Tallinna kunstijoone on tõenäoliselt Eesti üks suurimaid kunstinäituste produtsente. Ehk siis me toome inimeste ette 24 näitust aastas. Enamik neist näitustest sisaldavad nii Eesti sageli ka välismaa kunstnike uudisloomingut, mis on loodud spetsiaalselt näituste tarbeks. Näitused leiavad siis aset siin Tallinna kunstijoones, mis on meie kõige suurem näituseruum, kokku 550 ruutmeetrit. Aga lisaks sellele on siis meil veel ka alata kunstijoone galerii ning Tallinna linnagalerii, nii et kokku 3 näituse pinna vahel need näitused tõesti siis jaotuvad. Nii et töö on meil huvitav ja seda on palju ja ma loodan, et see kõik on ka vaatajatele huvitav. Ka maja iseenesest tükk aega oli eesriiete taga, mida te tegite? Nagu ilmselt paljud tallinlased on tähele pannud, ei kuku enam kunstijoone fassaadilt krohvi ja mul on selle üle väga hea meel, remonti tehti. Ehk siis nüüd on fassaad uuendatud,
ja eesriie läinud. Remontidega kavatseme ka jätkata, ehk siis minul sihtasutuse juhina on selge huvi, et see nii meie sihtasutuse ruumid kui ka maja üldised tehnosüsteemid ja muu säärane saaks heasse korda. Ja me oleme ka tasapisi remonti teinud eelmisel aastal oma ruumides, me kavatseme seda jätkata, ka see ruum, mida te siin näete praegu, kus me seda intervjuud anname, on siis Kunstihoone uus haridusruum, mis tuli meile senisest märksa laiema haridusprogrammiga koos, või üldse võimaldab seda haridusprogrammi tegelikult läbi viia. Nii et jah, teeme remonte edasi kindlasti. Raha teil selleks ikka jätkub või? Rahaga on keeruline nagu alati, ehk siis seda raha peab hankima. Ja see on minu töö, et ma püüan seda võimalikult hästi teha ja need rahastused saada. See ei ole sugugi alati lihtne, ka selle sama fassaadiremondi rahastuse hankimine võttis aega, oli keeruline, nõudis mitmete inimeste veenmist, aga kõik saavad ju aru, et Tallinna Kunstihoone on Eesti kultuurile oluline, need näitusesaalid on olulised, kunst on oluline ja seetõttu on ka teatud mõttes enesest mõistetav, et see asutus töötab normaalsetes tingimustes. Ja seetõttu on siis ka päris palju neid argumente, mille kaudu saab ka selgitada seda, et miks peaks seda remontima, miks peaks siia paigutama raha. Praegu on Kaido Ole näitus siin. Milline on järgmine näitus? Järgmine näitus, järgmine tegelikult on niisugune väga huvitav eriprojekt, mis tegelebki siis kunstihoone köögipoolega ja kestab ainult nädal aega, leiab siin samas suures saalis aset, soovitan jälgida teavitusi. See on ühe suhteliselt noore kunstniku, tegemist oli näitusega, tegemist on siis nädala aega kestva performance'iga, kus on seotud palju inimesi. Kirill Tuulini siis projekt, mille nimi on Moondumise lihtsus. Seal on võimalik näha seda, mis toimub kunstihoones siis, kui uksed on tavaliselt kinni ja kui inimesed siia sisse ei pääse. Et me teeme siis nüüd need uksed lahti ja inimesed saavad tulla näitusvahetuse ajal ja näha seda, mis toimub näitusvahetuse ajal. Aga see kõik on kokku üks nädal aega kestev performance. Peale seda järgnevad kaks väga põnevat näitust. Üks neist on siis esimene on Eesti Kunstnike Liidu aastanäitus, mis see aasta tuleb varem. Ja mida Eesti Kunstnike Liit siis korraldab koostöös Maalehega, mille kuraator on Mari Kartau ning mis räägibki, kannab alapealkirja Elust maal. Sellel järgneb hoopis teisest ooperist projekt, mis on siis, kannab pealkirja Globaalne kontroll ja tsensuur ja räägib siis, ütleme siis nii, et demokraatiast digiajastul. Teemad Edward Snowdenist, Julian Assange'ist, mis on koostööprojekt siis Tallinna Kunstihoone ZKM-i, mis on siis võib öelda Euroopa suurim meediakunstikeskus ja Goethe instituudi vahel. Meie näitused on väga eriilmelised. Selle tingib juba see, et tõesti meil on 24 näitust aastas ja me anname siis või laseme kõlada väga erinevatel häältel nende näituste raames. Kuku klubi, mis nagu meri ja tuul ühendub kunstihoonega ja mille küll algsest interjöörist ei ole peaaegu et midagi järgi. Aga sellele on tehtud nii mõnigi ümberkujundus, üks nendest 89. aastal. Teie tegite? Jah, vastab tõele. Aastal 89 olin ma sisearhitekti ametitee küllalt alguses ja Kuku klubi oli loomulikult juba alates tudengiaastatest minu jaoks millegi erilise ja sellise legendaarse tähendusega koht.
ja seda enam, kui tuli kätte hetk, kus pakuti võimalust Kuku klubi laiendamise projektiga tegeleda. See oli tol korral minu jaoks tõeline väljakutse. See töö oli oma alguselt väga huvitav. Ma mäletan, tolleaegse klubi juhatuse liikmetega rääkisime selle klubi tähendusest, nendest ootustest. Muide, üks suuri ootuseid oli tolleks hetkeks see, et siia ei mahtunud inimesed ehk et kunstnikud, kirjanikud, näitlejad, arhitektid mitte kuidagi ära. Ja tolle tööprojekti üheks ülesandeks oli leida Kuku klubi ruumidele laienemise võimalus. Ja sellega sai ka tegeldud. Kuid seejuures loomulikult oli kõikide ajalooliste või olemasolevate interjööride uuendamine ka selle töö põhiosa. Siin on kogu aeg olnud 4-kandilised suured lauad, kuhu oli väga raske ennast poetada, aga võimalik. Nüüd on ümmargused, kas need on ka sellest ajast? Ei, kindlasti need kandilised kuulsad lauad nende kandiliste nahkpesade vahel, see oli nagu Kuku klubi märk ja seal oli ka teine praktiline tähendus. Aeg-ajalt ilmselt oli siin ka mõnesuguseid teistsuguseid suuremaid laudasid vaja katta, siis käisid need kandilised lauad väga hästi üksteise kõrvale ja sai seda ruumi natukene legolikult ringi mängida. Juurde tuli üks suur ruum, mida ennem ei olnud, et kui trepist alla tulla, siis paremat kätt, seal oli mingi tehniline ruum või? Täiesti õige. Kunstnike liidu maja tegelikult juba kui me tema sünniaega vaatame, ta oli mõeldud ja projekteeritud ja tehniliselt lahendatud oma aja tähenduses väga moodsalt ja ta oli keskküttega maja. Ning see ruum, millest te räägite, trepist alla tulles paremat kätt, oli oluliselt kõrgem teistest klubiruumidest. Õigemini ta põrand oli madalamal, lagi sama kõrgel. Aga selleks tuli siis seda ruumi kasutusele võtta, tuli teha sinna üks kena trepp mõne astmega ja tõepoolest, kui sinna ruumi siis oli sisenetud, siis oli sellise väga uhke proportsiooniga selline, mitte küll väga suur saal, aga seejuures küllalt kõrge. Ja selle rekonstrueerimise käigus sinna nähti ette teine baar ja selline tantsupõrand. Arvati, et see võiks olla täiesti vajadusel üks eraldi selline natukene öölokaali moodi selline tantsuruum. Aga see operatsioonisaal, kus me praegu oleme, seda ka ei olnud enne või? Õige. See on, et ma ei tea, kui me nüüd korra plaani peale siin näpuga võime näidata, siis kui me seda ajaloolist Kuku klubi saali teame nende kandiliste istepesadega, siis lõppes uste taga uhke baariga, siis need laienduse osa ongi meil tegelikult need 3 ruumi. Me näeme sisuliselt Kuku klubi nagu klientide ala või külaliste ala pindala mõttes kahekordistus. Ja siin selle laua taga me hetkel istumegi ja see operatsioonisaali lamp, see oli ka osa selle nagu töö ideest või legendist, et me küll ei saanud päris nii ennast väljendada, aga me kuidagi mõtlesime mingisugusest ajast, mida on vaja parandada või haigest ajast. Ja tegelikult, kui me mõtleme, mis Kuku klubis 80-ndate lõpus, 90-ndate aastate algul toimus, millised tormilised mõtted ühiskonna elu korraldusest, tuleviku nägemused, et siis sobis tegelikult seda kõike nii-öelda siin operatsioonilaua taga väga hästi teha ja ma arvan, et selle ruumi seinad ja selle operatsioonilaua all on räägitud ideid, mis tundusid tol hetkel võib-olla uskumatud või mõeldamatud, aga tänaseks on need saanud teoks kõik. Ka mööblit tuli siia juurde teha. Millist? Just, et mäletan, meil oli üks kindel arusaam, et kuigi me teeme selle põhisaali, need uhked istumispesad uued, siis me ei muuda nii-öelda selle kuju ja geomeetrit ja seda ruumi planeeringut ja nõnda ka jäi.
Oluliselt sai muudetud paari sellist disaini või geomeetrit ja seal oli selline, see natuke ajastumärk, võib-olla selline natuke vooklev lainekujuline baarilett, mis siis tehti üks avaköögi seina, mis siis jõudis otsaga kööki nõndaviisi, et siin hakkas natukene paremini liikuma kõik need kandikud ja taldrikud, mis oli klientide teenindamiseks vaja. Ja mis oli siin veel huvitav, me avastasime ja tõesti ma päris kindlalt ei tea, kas siin ajalooliselt oli toimiv kamin või mitte. Aga siia tulid lõõrid ja me saime siis siia ühe pisikese kamina sättida. Tol ajal tuletan meelde, oli ruumides lubatud rohkelt suitsetada, küllap see aitas paljudele tervise mõttes hästi kaasa. Nii, ja ega ka garderoobi asukoht, mis on läbi aegade olnud siin, seda me samuti ei muutnud. Aga nüüd võib-olla siis uuenduse selline kõige jõulisem osa. Meil tekkis üks omaette eraldi tuba või saal, mis oli ajalooliselt kunstnike liidu hoone, siis kunstnike ateljeede kuuritasust siin. See oli ka selline küllalt rõske ja räämas ruumikene. Ja see asub tagahoovis nii-öelda väikese platsikese all ja siia meil õnnestus üks katusaken teha. Et saime siia natukene päikesevalgust, sest ma usun, et kõik, kes saadet jälgivad, kui ka ei ole Kuku klubis käinud, on kuulnud, et need ruumid asuvad maja keldrikorrusel ja tegelikult siin välisvaade puudub üleüldse, aknaid siin seni ei olnudki. Aga see meie sama Kuku klubi on ikkagi endise koha peal ja 80 aastat ja tavast tulevikus siia ka aknaid ei lisandu. Et selles mõttes on see muidugi klubi nagu elu suutlikkuse nagu seisukohalt on väga oluline küsimus, et kuidas jätkata seda tegevust nii, et kunstnikud ja mitte ainult kunstnikud siia oma tee leiaksid ja leiaksid ees selle toreda sumiseva müsipuu, nagu me oma mälestustes ja kujutlustes Kukut ikka näha tahame. Nüüd jõudsime selle hetkeni, kui me saame välja loosida eelmise saate õigesti vastanute vahel auhinnaraamatu. Eelmises saates küsis Leele Välja, et milline arhitektibüroo noppis kõige enam tunnustust eelmise aasta arhitektuuripreemiates. Vastus oli Kamp arhitektid. Ja nüüd leiame selle inimese, kes võitis. Ja võitja on Indrek Köster. Palju õnne, Indrek Köster! Saate raamatu kätte Eesti Arhitektuurimuuseumist, mis on selle saate eetrisse mineku ajal juba niivõrd lahti, et raamatud on seal täiesti olemas. Aga nüüd selle saate küsimus. Selle saate küsimus on lihtne. Ma tahaksin vaatajatelt küsida, et mis on selle teose pealkiri, mis asub meie selja taga. Ja auhinnaks on meil raamat kunstijoonest, tõeliselt põnev lugemine, mille on kirjutanud kunstijoone eelmine juhataja Karin Allas-Murula. Nii, kõik, kellel on näitus vaatamata, võite vabalt tulla kunstihoonesse ja vaadata Kaidole näituse üle, kirjutada ülesse, mis maali nimi on, ja saata vastused 2 nädala jooksul tuntud meiliaadressile majadajas@tallinnatv.eu. Seniks kõike kaunist ja kohtume järgmises saates.